Switi kon na ini a programa disi pe na ministerie fu Inisei Afersi e gi yu den yoisi info fu sabi san yu mus du tapu na dei san yu mus go poti yu sten. Tapu na dei disi, te yu go na a stembureau, yu e kisi tu stembiljet, dus tu papira. Wan na wan blaw wan, dati na gi assembleememre, dati yu e kleur wan sma nomo. Èn na weti wan, dati na gi RR-memre. So a bun fu yu sabi taki fosi yu go ini a faki pe yu mus go stem, yu sabi tapu suma yu o poti yu sten. So yu e yepi yusrefi, ma owktu den tra sma nanga na heri orga, dati na wroko waka moro hesihesi. Na kloru fu na DNA stembiljet. Tapu na DNA stembiljet yu e kloru wan sma nomo, wan kandidaat nomo. Den politiek partij tnapu nanga nen nanga logo tapu na stembiljet disi. Ondro ala politiek partij, dan den kandidaat, den sma san de tapu den lijst fu den partij tnapu tu nanga den foto. Seisei fu na nen, yu e si owktu dati a foto fu sowan sma tnapu. Èn so yu kan si a foto nanga na nen tapu na sma, fu na sma tapu san yu wani poti yu sten. Èn so yu abi a okasi fu kloru na ini na lontu faki, leki fa den e kari en, nanga na redi potlood di yu o si na ini na hok pe yu mus go stem, sobun na pikin kamra, leki fa den e kari en. Na kloru fu na RR stembiljet, fa dati e waka. Tapu na RR stembiljet yu kan wroko tapu difrenti fasi. So yu kan kloru wan sma nomo, noso moro leki wan sma, ma yu mus sorgu dati yu kloru na aantal san yu mag kloru. Nanga wan eksempre, efu wan bepaalde resort abi 10 sma, èn yu abi difrenti politiek partij, dan yu kan kloru gi 10 sma fu difrenti politiek partij. Of yu e teki a besroiti taki yu e kloru gi den 10 fu wan politiek partij nomo. Dati bun fu yu hori na ede. San wi wani taigi yu tu, na taki tapu na RR stembiljet fu den politiek partij, dan den nen nanga logo tnapu owktu. Ondro ala politiek partij, den nen fu den kandidaat, den sma san de tapu a lijst tnapu, èn boiti den nen yu e si na lontu faki ini san yu mus kloru. So, kande yu teki a besroiti so leki fa mi taki kba dati yu wani kloru difrenti sma fu difrenti politiek partij, dati na yu besroiti san yu mus teki. San yu mus hori, yu mus sorgu nomo taki yu no kloru psa na aantal san de tapu na a kontren dati, noso na resort dati. Baka dati, dan yu klari, èn so yu du yu plekti leki borgu fu na kondre tapu na dei fu na stem.